Rhybudd! Peidiwch trio unrhyw beth chi'n gweld ar yr OLAF UN adref. Mae tîm Stwnsh wedi creu gemau bydd yn gwthio'r cyflwynwyr i'r eithaf, ac mae mesur diogelwch mewn lle i gadw pawb yn saff. Cad, ni angen ti'n neud rhywbeth. Ti'n mynd fath o bod ti ddim ma. Shush! Peidiwch wneud ein gytre. Gosh, fi'n poeni na. Yr OLAF UN. Mae bryd i ni ddarganfod pwy fydd yr OLAF UN. Helen! Jen! Paddy! Zach! Hugh! Becca! Jack! Lloyd! Tro diwetha, y dasg i ser Stwnsh oedd peidio Chwerthin. A phawb yn ei tro yn colli i lle tan i'r OLAF UN i sefyll. Faint o pwyntiau? 8 ynddo fe? 8 o bwyntiau. Croeso nôl i her fawreddog yr OLAF UN! Mae yna gêm newydd ar y ffordd i chi. Un, lle mae bod yn amyneddgar yn mynd i chiw. Ond, hei, yn gyntaf, twist. Twist yn barod? Barod. Yr ail her yw i. Hei, falle dy ti'n colli pwyntiau? A paid y gweud ni, ond ges i pwyntiau llawn yn yr her. Stop yn ymlaen mewn peth. Dwi newydd gael text. Oce. Reit. Da chi ddim yn chwarae'n unigol go iawn. Nis i wneud. Ond yn hytrach yn cystadlu mewn 2 dîm o 4. Dyma'n ffaith yn yna. Wel, hei, pwy ydych ffrindiau chi a pwy ydy'r gelyn? Wedi gwneud camgymeriad yn y gêm dwytha, de, a targedu un o'ch tîm chi'ch hun, a rhwystro'ch tîm chi yn barod. O, rei. Pwy ydych? Rei, y tîm na. Ond pwy sydd gyda pwy? Dwi wedi newydd cael. Y gair cael. Arall. Oce. Ar y tîm coch, Cadi, Jack, Becca a Lloyd. Mae'n tîm da. Mae'n tîm da. Diolch. Oce. Wel am tîm da. Chi eisiau mynd draw at y rhaid? Sy'n meddwl, ac yn cystadlu gyda'r tîm glas, Jed, Hugh, Helen a Zach. Cedi dro fan'na. I ffwrdd. Tîm coch, tîm coch, tîm coch, tîm coch, Tîm glas. Be ni'n neud? Be ni'n neud? Dwi'n syniad dwi. Am yn Edgar. Oes biau. Da ni fydd yn neud plan. Dewch yn neud plan, boys. Ni'n gallu aros. Ac yna'n beth yn her, yna. Everton. Oedd rhaid ti sbwylo fe. O'n iawn gweud, o'n i'n neis fyna. Ni gyd yn cynnig rhywbeth gwahanol, yn dyn ni? Gwir. Er enghraifft, mae Jack tîm Becca tîm am yn Edgar, fel wedi ti. Nes ti ddeud ar y cychwyn bod chdi'n licio, bod chdi'n ffafrio gweithio fel unigolyn? Ie, fi newydd meddwl fi tyma, hefyd dwi wedi actually gweld, o'n i ddim eisiau bod yn sôn da cwpl o'r boys yn y tîm glas. Fi yn poeni am egni Hugh. Fi yn meddwl bod ti jyst bach rhy ddiog a rhy chill Ond. Ond falle bod ni angen hwnna. Wel, carwch chi wain i siarad ta. Stadleol o'r tîm hefyd, felly falle fi... Meddwl, mae'r gwendidau ni gyd yn cael ei diddymu gan cryfderau. Na. Dwi wedi bod yn hopeless yn absolutely bob dim hyd yn hyn. Na. Felly, do, ond gan bod fi wedi bod yn hopeless yn bob dim, allai mon gwella. Ie. Mae fi a Hugh wedi gweithio'n dad yn gilydd yn y ras. A mae yna Cymraeg rhwng eich dau. Mae feddwl yn wendid i fy hunan. Unrhyw un arall gyda? Nid jyst yn perffaith. Dyna neud y tîm coch, ffrio. Lloyd yna. Ie, ti'n iawn. Cadi yna. Bi'n na tensiwn wrthyn ni, bi'n i yn cwmpo mas bob yn hyn. Ni'n iawn. Nhw sy'n goffa poeni. Mae yna lot o dicran dro fyna, fi'n gweithio chi. Mae angen cwmpo mas. O, weithiau. Cymod. A fi di gweithio ti o blaen, Lloyd? Lot o gwmpo mas. Reit, ydi pawb yn hapus gyda'r tîm e? Hapus iawn. Iawn, Lloyd. Chwi cha fi fy. Jack, ti eisiau dod hwnna i ni? Jack ti. Gofyn nhw. Ei. Zach,
Zac yn ffind o hyden nawr. Reit, gwranda plîs. Yr gêm rhif 2. Mae'r dasg yn syml. Ceisio cyfri hyd at 15 munud, haw. Ond, bydd rwystro'n cael ei taflu ato chi i dynnu'ch sylw, diddorol. Ac erbyn y diwedd, byddwch chi'n gorfod dal bwced o flawd uwch eich pennau. O, sori, ti'n cytuno i hwnna. Fel arfer, 8 pwynt i'r Olaf Un. Yna 7, 6, 5, 4, 3, 2, a, Jack. 1. Sy'n bod yn ti? Tic-toc! Mae'r cloc ar fi'n dechrau. Ond cyn i ni fynd... Tic-toc. Ie, Jed, na, ni angen gwybod beth sy'n digwydd. So ni'n gweithio... Oce, wel, ni ffind o mas yn ewn ni. Ie. Na pe fi'n siarad ffind o mas, Cai. Ffind o ni mas. Sa'n roi'r atebion i ti, so ti ar tîm fi, so off chi. Come on. Beth ydw fan hyn? Ai. Da'n ffrio ar y tîm yma. Gosh, fi'n poeni nawr. Mae'r chwiban ar fi'n chwythu ar her nesa'r criw i gyfri at 15 muned, heb gloc nac oriawr, dim byd. Yr un agosau'r amser fydd yn ennill. Ac mae'r pwysau'n uwch nawr bod pawb yn chwarae dros i tîmau. Ond pwy fydd yr Olaf Un? Tîm glas. Pa tîm? Dwi don't dechrau am y tîm. Sa'n gwybod amdano chi, ond chi wedi sylwi bod Zac yn mynd amdano fi. Odi? Mae dyna rhywbeth yn erbyn ti? Jack, ddim yn gallu cyfri lan at 30. Fel, goffo matcha ein egni. Felly, mae'n iawn. Fa fe ni. Ni sorted ar ffrant o'r all. Ti'n beth maen nhw'n gweud, neu gydw? Mynd am y brenin. Credu bydd Beck am dda am y gêm yma. Fi'n credu Becca'n rili dda. O, ti'n gwybod beth, gêm dwytha na? Oedd hi'n rili da am just blocio bob dim. Ie, ffocysu, mae'n rili da am gadw fel ffocws. Hwn yw'r her i ti. Hwn, am y nedd, tic. Bydd cadi mi fo mynnad. Na, ti'n gani na. So mae'n cyfri 5 munud eich eisiau'n iawn. Gwarth yr awr. Na. 5 munud, hwnna'n push. Fi di diflasu, credu. O, fi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Fi'n mynd i ffocysu am 2 funud a wedyn... Ond os ti'n neud hynna... Fi'n mynd i fynd a fi'n mynd yn Ti angen neud o. Be di 15 rhan efo 2? Samo. Zac! Zac, chdi di bos o gêm hwnna, dwi'n meddwl. Dwi'n poeni bod Zac yn glyfrach na'r 4 o'n i gyd efo. O, mae eisiau y fod. Mae dy fe gradd y mathemateg, Loen. Ie. Mae'n gallu adio 1 a 6, siw fod. Ti'n gallu neud hwnna? Ti'n gallu neud. 8. Chwarae ti. Cyfra di eto, a wedyn benai de, ydy nai fydd yn gwmpas y tîm coch a trio. Ie. Spoilio i Cymru. Ie, da. Sgweidi rhifan yn nhw fatha. 36! Fel wedys i Becca, ti yw ein secret weapon i mewn ffordd. So na i trio gwthio nhw oddi wrtho ti os mewn trio cymryd sylw ti. Attention span fi ddim yn gred. Ie. So, fyddai siwr o fod yn angen help chi. Sdim lot o obeth gyda fi yn anffodus. Na, sdim lot o ymynedd y fi. Na, ti'n eisiau painted y ffawd fel la? Fi di peinti fe'n bar yma mewn ffram. Edrych yn eitha nice fyd. Ni fydd yr Olaf Un! Na ddigon ar y siarad. Mae yna bwyntiau gwerthfawr ar gael i'r tîmau, ond pwy fydd yn hawlio'r sgôr ucha? Ar eich marciau, barod, ewch! 1, 2, Ni'n colli trac yn barod. Didi. Colli trac yn barod. Sa'n gallu ffocysu am fwy na munud. Be mae hwnna'n gweud amdano? Os yw'n chi esgusodi fi, rwyth pwysig dy fi wneud. I fod yn onest gyda chi, fi wedi colli cyfri sbel nhw. Os unrhyw o'r tîm coch yn gwybod lle i ni? Wedi 15 munud fi'n meddwl, Cad. Fi'n licio'r her yma. Fi'n gallu gorfod y lawr. 17, 18, 19,
20. Maen nhw'n neud y gwaith caled, fi'n meddwl. Maen nhw'n actually cyfri. 21, 22, 23. Mathemateg yw cryfder fi. Mwtio'ch mas. Wel, fi ddim moyn dystyrbo Bec a Gormod achos fi'n credu hi yw un golden ticket ni yn yr her yma. Sorry. Ww. Hwna? Jack! Fi bod 5 munud, ers 5 munud siwr o fod. Dwi'n siarad i fi, ddim yn helpu llawer i fod yn onest. 39, 75, 7, 8, 9, 10, yn y gym, 10, Fi stopo cyfri. Fi jyst yn rhoi ffydd yn tîm fi, i fod yn onest, mo. 14, 36, 45, 1. Come on. 10. Si danso? Mae Bec yn brysur, Jed. Ie, fi'n gweld. Dyw'r syna ddim yn helpu. O! Jed di galw fe! Jed di galw fe! Nath e gwasgu'r bwtwm. Na. Do? Do nes, Jack! Na, pan ti'n meddwl. Na. Gwasgu'r bwtwm. Mae'r her cyfri yn parhau, ac mae tensiwn, dadle a rhwyg rhwng y tîmau'n barod. Na. Jack, cer ymlaen i gyfri, jyst cyfra di. Goffa gweud y geiriau, Jack. Ragos. Nawr, rhywbeth bach arall i dynnu sylw'r criw. I gyfri gyda bwced o flawd ar ei penne. Random. Di bwcad ma'n distracti fe gwbl. No chance bod chdi dal yn cyfri. Dwi'n mynd allan y pwrpas hwn. O gwbl. Boi cryfan y stafell yn pwyso fo i ben. A lot uchel. A hwn dal yn gongol yma. Sengl newydd Lloyd. O, llaw fi eidolir nawr. Gei, stopiwch y cloc. Fi'n poeni fod... Lotri gynnar wedyn ni. Chi'n meddwl? Lotri gynnar wedyn ni. Neu bys ni di canu'r thing fyd. Really? Na. Gosh, fi'n poeni nawr. Be mae pobl ddim yn gwybod yw dyma sut fi'n chilo mas adre. Okay, fi'n dechrau poeni nawr, ond peidiwch ddeud neb. Dwi'n meddwl bod Jack ti'n bach yn gynnar y fanna. Fydda mae'n hir ar ei ôl o fo. Gyd ti ar ni fan? O, dwi'n agos iawn, Hyw. Wyt ti? God, go Hyw. Stop y cloc! Bron yna, fi'n credu. Bron yna. Stopio'r cloc! Bang on. Diolch, boys. Am foi sydd ddim yn licio sŵn nes ti dal hwnna eitha hir yn chwarae deg. Stop y cloc! Team glas. Dim glas, ie. Diolch, Hans. O, Zac a Becca ar ôl. Becca, dod mas nawr. Na, dwi'n meddwl mae yna loads ar ôl. Really? Y cloc sydd wedi torri. O, bwch o cloc. Ie, allu canu fe nawr, anyway, achos o ran... Fidiola. Ie. Tactics rafri. Diolch y cloc. Cloc! Amser ar ben! Stopwch y cloc. Yr ail her yn yr ola un. Ni mewn tîmau nawr, ond o'n ni dal yn gweithio fel unigolion yn ni. Ie. Oedd pawb yn Oedden ni'n ymdopi. gweithio fel tîm rhywfaint, oedden ni'n gofyn i'n gilydd. Helpu'n gilydd. Ti ar. Ie. Ond fi'n eich wedi gwneud yn really wael neu'n really dda. Ie, really wild, ie. Ni'n mynd gweld y tîm coch yn neud na. Oedden ni yn ffocysu a... Ie. A gorwedd lawr, Lloyd, ni. Lawr. Sgwrs i ar neud i'n byd. Ond beth bynnag, na ni ddarllen. 6 person o fewn munud i'r amser. Ac 1 eiliad yn gwahanu'r ddau ar y bryd. O, yn gynta. Gyda 8 o bwyntiau. Lloyd i lew, baby!
Ond yn agos iawn fel oedd Heledd yn gweud. Gyda 7 pwynt. Hiw. Be? Ie. Trydydd, 6 pwynt. Jed. Come on. Jed. Ni'n agosach i ni neud. Ddim hyd yn oed yn cyfri. Pedwerydd, 5 pwynt. Cadi bwg. It's not bad, not Ie. 4 pwynt. Zac. Iawn, no problem. A'r caps yn mynd i'n cael bod. 3 pwynt. Becca. Os ydi mola? Na. 2 pwynt. Fi. Fi'n rili so. Be wedys ti? Neithen wael, neu be? O leia fi'n cyfadde pan fi ddim yn neud yn dda. Wel, ie. A na be nes ni fan hyn, 1 pwynt. Ond, beth yw'r scores y tîmau te? Sa'n gwneud bod ni angen cyfri. Wel, sa'n gallu gwneud mathemateg cloi, felly Na, ni mae angen bach Zac o yn help. gallu. Na, mae hyn gallu. Na, dwi ddim. Fi bendant ddim. Fi'n boblogeth yn ydw i. Sgor i fewn. Ond chi'n gwenu? Fi jyst yn nervous. Dwi'n poeni, Jack. Dwi'n mynd sbio. 31 o bwyntiau i'r tîm glas. Come on, boys. Come on, boys. Ie'n meddwl dim 31. Ar y tîm coch. 41 bwyntiau. Reit, gad ni weld. Ie, mae hwnna'n iawn. Da iawn Felly, tîm coch sy'n ennill ar hyn o bryd. Ond, gall unrhyw beth ddigwydd yn y gemau. Byddwch yn barod am bopeth, ie. Chi, draf yna. Barod am bopeth, ie? Diolch, Zac. Sori, eisiau ail-agor y sgôr eto? Na, fi'n iawn, diolch. Na, dim diolch. Hei, Pawb clywed, ie? Bydd hwnna'n edrych yn neis yn y lolfa, bydd? Ie, lyfli. Fi wedi cael text arall. Beth sydd wedi Reit te, mae yna lot o dwist i ddod ac mae'ch tîm chi angen chi. Ie. Dim lan ti. Right, ie. Diolch, ie. Byddwch chi'n well efo fe, fi'n gaddo. Reit te. Peidiwch a gadael nhw lawr eto. Jack, ie, ti. Chi gam y nes at gael eich coroni yr olaf i... 10 pwynt o flaen chi fynd, nag ni? Dim ond dig. Mae lot o twist i ddod, Jack. Os he? Popeth chi'n newid. Reit, tîm glas, o'n i'n chi, byddwn ni'n mynd i drafod tactics, ni'n iawn. Na, ie. Ie, o reit, Jan, wyla i chi. Y tro nesa, mae'r gêm newydd ar y dŵr. I'm a celebrity, get me out of here.